Ka. Neuci jaweueb uroe nyoe, dari persoalan nyan mandum, peue pasrah deungon keuadaan atau tarubah? Dah. Pasrah deungon keuadaan atau tarubah? Ilôn jeulaih guna ubah untuk ke depan, kan? Geutanyoe bèk lé tapeubangai rakyat. Nyan jih. Bak bu, proses nyang salah pun termasuk ureueng nyang ék dewan salah cara. Neuingat beuh, nyan jih. Tidak. Bèk panyang-panyang, bèk panyang-panyang, bèk hék, bèk hék debat nyan. Bèk panyang-panyang. Tidak ada, kan, hana hal yang makruf lahir dengan cara-cara peue nyang mungkar nyang ubah. Oke, setuju. Nyoe lôn keuneuk peugöt peue nanggroe nyoe keuneuk buet. Tapi meunyoe ék ngon cara salah, kan, sama dengan salah cit. Ya. Setuju. Allah bukan ya. Beutôi, nyan poin rayeuk that nyan. Poin rayeuk that. Tidak ada hal-hal yang makruf, kan, tategakkan dengan cara-cara yang mungkar. Hana ya. Oke. Ada ureueng peugah nyoe cukup lôn keuneuk peugöt nanggroe nyoe, tapi ngon cara nyang mungkar jih, tetap salah. Oke, setuju nyan. Nyan hana tabantah inan, Bang. Nyan bèk lé panyang, weuek-weuek teuh. Nyan cit ata setuju nyan, ata nyoe dan 1000% nyoe hana soe bantah, dak peunyakét nyoe ipeugah. Pertanyaan lôn na pakat tarubah? Na. Ketika pakat tarubah, peue nyang harôh dilakukan lé dewan? Nyan, nyan masyarakat. Bacut Bang Lia, bacut Bang Lia. Bang Lia bacut. Neubi idin nyoe ata ka neubi watèe bunoe. Ka. Ilôn hana peureulèe lôn peugah haba panyang-panyang. Lôn pulang pertanyaan mantong. Meunyoe rakyat bèk teupeungaruh ngon péng 200 ribèe, nyan keu rakyat. Keu dewan peue teuma solusi jih? Dah? Keu dewan jih, keu caleg, keu caleg. Lagèe Bang Zia, nyang lagèe Bang Zia keuneuk ék nyan, peue teuma solusi keu gobnyan? Hai, nyang sak nyoe poin pun lôn peugah, meunyoe memang neuingin gèt nanggroe nyoe, kan, neuék dewan, lakukanlah dengan meunyoe neupeugèt hal nyang makruf, ya peugèt dengan cara-cara nyang makruf cit, nyang gèt. Contoh, contoh, contoh ju. Contoh, kiban cara gobnyan geuminta suara meunan. Cik Purno. Geuminta suara nyang ubah, ya. Meunyoe peue awak laén jok péng, jok péng 100 ribèe, nyan hal nyang salah untuk satu suara. Gobnyan peue bèk lakukan, gobnyan peue geuyakin bahwa Allah meunyoe gèt keu lôn nyoe, ya Allah, neupeujadèh lôn. Oke, nyan buku, sepakat lôn. Boleh, nyan sepakat, nyan solusi nyan. Berarti rakyat bèk cok péng, di dewan pih, caleg-caleg nyoe pih bèk geuboh péng. Kan ka? Ya. Pertanyaan lôn bunoe, ketika lôn peugah, dewan iék meuseu hana iboh péng. Dan dijih untuk dihindar droe dari pajoh-pajoh fee, phon kon laju ijok bak tim, teuntèe dengan profesionalitas dan dengan sesuai aturan. Man pat hidup salah mah nyan? Kan justru untuk menghindari ata droen peugah saat nyoe. Neudeungoe lé, droeneuh peugah bunoe kon bak tim, Bos. Nyan jih. Droeneuh peugah bak pemilih bunoe. Meunyoe bak pemilih, meunoe jih, meunoe jih. Nyoe lôn jaweueb, maka jih geutanyoe beutroe-troe. Hana dewan nyang ék jak phai pemilih. Hana dewan nyang ék jak phai pemilih. Maka jih kupeugah nyang lôn kubantah bunoe. Bak tim lôn peugah, teuma bak tim lôn peugah, pane na salah bak tim? Yang tahu pemilih itu, itulah tim. Tanyoe baru bak tim neupeugah hai Teungku. Ya, han jih. Bunoe bak pemilih. Hai Bang, hai Bang, aspirasi nyan, aspirasi nyan, aspirasi nyan lahé untuk kepentingan komunikasi mendekatkan hubungan antara si dewan dengan konstituen. Soe konstituen nyang geupemilih? Dewan hana ituri pemilih, maka na tim. Apakah tim itu lewat partai, apakah tim itu lewat pribadi? Bèk tameudawa, bunoe neupeugah kelola, dikelola lé pemilih. Ho, ya, kelola lé pemilih. Cit buka rekaman lé. Buka rekaman lé. Dikelola oleh tim. Buka rekaman balik dong. Bang Ria nyan catatan droeneuh. Enteuk bak durasi lôn peugah haba nyan, ci eu patah kuseubut dikelola lé pemilih. Untuk pemilih, dikelola lé tim. Hana neupeugah nyan. Hai, meunoe mantong keupeue hana neupeugah, ureueng deungoe ramé, yub. Nak leubeh pasti hana payah meudawa jih. Tinggai Bang Zia buka nyan. Oleh, rekaman. Meunoe, meunoe bacut. Meunoe bacut Bang Saipul. Bang Saipul, Bang Bakamo. Nyoe kan tujuan geutanyoe mandum-mandum keu gèt. Kan? Tujuan keu gèt. Pemimpin geutanyoe keu dan nyang piléh rakyat nyoe beubeutôi. Saboh sisi, nyoe mandua boh. Mandua droe ureueng droeneuh beutôi. Beutôi. Meunyoe lôn tanggapi ureueng droeneuh mandua beutôi. Nyang ban teuh tapeugah. Nyoe keuh kiban cara, kiban cara nyoe rakyat nyoe harus cerdas dalam memilih. Beubeutôi dipiléh, nyan nyang pertama ilée, kan? Rakyat nyoe harus teubuka wawasan uroe nyoe beuturi soe piléh, bék meuka piléh. Teuntée mungkin di Aceh berbeda wilayah-wilayah. Mungkin na wilayah memang mantong teupeungaruh ngon péng 100, 200. Na wilayah hana teupeungaruh lé ngon ata-ata lagée nyan, ka lheueh ureuëng carông, ka lheueh ureuëng paham. Nyan ban. Beda-beda jih wilayah pemilih. Contoh lôn peugah lom saboh. Oleh, bacut lé Jafar. Contoh lôn peugah, di luwa nanggroe, di luwa nanggroe hana yapék baliho raya lagée nyan. Nyoe lôn peugah. Ipiléh dewan nyoe dikalon memang proporsional kapasitas daripada ureuëng nyang dipiléh nyan kiban sosok jih, mampu han. Nyan ban, nyan nyang dikalon lé rakyat. Hama hana yapék baliho raya nyoe jih dan sebagai jih kampanye, hana pukir pih awak nyan. Hana pukir pih, tapi pengawasan jih awak digodok awak nyan watée pembahasan anggaran. Ho arah nyoe. Nyoe rakyat peue dibutuhkan ikeue. Ha, nyoe siap ngon data meudawa inan awak nyan, dewan. Inan bak paripurna nyan meudawa meuapui-apui inan. Teuh skala prioritas harôh jipeulaku lé, sehingga meusambong-sambong ié kepentingan-kepentingan nyoe. Di tahapan nyang leubeh utama teutap untuk kepentingan ekonomi rakyat lé seumiké awak nyoe. Ketika nyan ban, nyan ban nyang pertama lé seumiké. Oleh nyan nyang keudua dipike pendidikan. Pendidikan dipike awak nyoe. Nyan ban generasi nyoe bék bangai. Nyoe nyang dipike lé awak nyoe luwa, rata-rata na negara maju lôn peugah aju. Nyang dipike adalah ata nyan. Uroe nyoe geutanyoe kiban cara di Aceh nyoe deungon keuadaan lagée nyoe rupa, deungon perkembangan zaman nyang lagée nyoe rupa, HP hampir na mandum na ureuëng tanyoe, nyoe ka meuteknologi ureuëng Aceh. Nyoe nyang peureulée tapahami uroe nyoe. Nyan ban. Nyoe nyang peureulée tapeugah ba. Nyoe. Ya. Nyoe contoh lah lôn peugah. Lôn sepakat aspirasi itu untuk mendekatkan dengan konstituen, kan? Lôn sepakat nyan. Ai, hanjeuet. Babu, memang nyang ikheun nyang tanyoe jeuet keu dewan nyoe, ya aspirasi masyarakat memang harus terserap. Bukan hanya konstituen tanyoe semata. Hanjeuet. Contoh ulôn peugah, meunyoe di gampông lôn layak that inan jalan ka reuloh, peue nyan jih, wajéb peugét. Bak aspirasi neupeugét jalan nyan. Nyan jih. Dewan geupeugah bak pemerintah, jalan nyan ka reuloh, nyan jih. Tapi uroe nyoe kondisi kon meunan. Aspirasi yang dinilai hari ini adalah 20 miliar maksud. Ipike 20 miliar nyan péng jih. Nyan, beujih peugét program, beujih peulaksana, nyan jih, beu ureuëng jih meudapat manfaat. Nyan jih, lheueh nyan pike lom, meunyoe jalan nyan niet untông hana peugét, peugét nyang le untông. Ya, uroe nyoe, nyoe keuh nyang salah di dalam pokir nyan. Ya. Nyang seharusnya aspirasi memang beutôi, ya. Yang memang dibutuhkan oleh masyarakat. Ya. Ya. Nyan hana dawa meubacut. Nyan hana dawa meubacut. Ilôn nyoe terakhir mantong kan? Terakhir Bang Zia. Walaupun Abang Mu ka troh ngon pai kan, mungkin dia tarubah topik. Lôn hana membantah ata nyan dan sepakat. Cuman uroe nyoe, peu kheueh tanyoe berpasrah dengan keadaan. Maka ketika na temuan-temuan lagée ide Bang Zia, ide-ide caleg-caleg laén, terlepas partai apapun, juga harus tahargai ata nyan bahagian dari upaya untuk berubah. Nyan saboh. Oleh nyan pahami tentang lahirnya pokir. Lôn rasa Bang Teungku Bakamo nyoe orang yang paling mengerti. Karena pakon? Salah sidroe tokoh di balik lahirnya pokir yang na di dewan-dewan nyan, itu juga berangkat dari orang dekat Teungku Bakamo nyoe. Jadi lôn pikir beliau memang paham. Wajar, lôn sengaja lôn berdebat dari bunoe kon, supaya pakon masyarakat pih na iteupeue. Ya, na iteupeue. Hana peue-peue, lôn rakan lôn ngon Bang Fajar nyoe, nyoe adoe lôn sekalian abang lôn. Tapi peureulée perdebatan nyoe terjadi supaya pakon? Nak na manfaat bak rum nyoe, nak na manfaat ureuëng nyang deungoe. Jadi ternyata di Aceh na persoalan dewan lalée ngon pokir, nyan masalah. Kesimpulan jih nyan saban pakat. Kedua, na han keinginan tanyoe untuk berubah? Na, tapi kan na persoalan masyarakat yang selalu meminta-minta kepada dewan, sehingga dewan han sép ngon péng gaji, payah mita cara laén lagée geupeugah bunoe. Nyoe mandum sepakat. Maka lôn tanyong cara meurubah jih. Meunyo hana lôn tantang lagée nyoe kan hana perbedaan. Hai lôn 24 jeuem lôn bahas nyoe deungon Teungku Baka. Tapi peureulée tahadirkan perbedaan nyoe, nak paham geutanyoe. Bahwasanya jih uroe nyoe, seulama mantong neupaksa dewan nyan untuk neuprah, maka bék neuteunak dewan keutika dewan han teumé seumiki keu ureuëng droe. Beutôi. Ya, sepakat. Nyoe nyang taneuk peugah. Meunyoe bicara aspirasi, seubeutôi jih meunyoe bak Bang Bakah na payah lôn jelaskan. Karena pakon? Lahirnya pokir di Aceh nyoe, sigoe teuk lôn ulang, lahirnya pokir di Aceh nyoe dari hasil pemikiran ureuëng nyang dekat dengan beliau nyoe, Teungku Bakamoe nyoe. Sangat dekat, bahkan lôn leubeh jarak daripada gobnyan. Gobnyan leubeh dekat. Makanya lôn teupeue, cuman nyang lôn maksud uroe nyoe, jadi nyoe lôn peutrang-peutrang hubungan lôn ngon beliau. Lôn dekat that dengan beliau. Nyoe kamoe dua dekat that, Bang Zia. Cuman, ketika berbeda memang harus muprang jih. Nak iteupeue putra nyang tamuprang nyan. Pat titik perbedaan putra nyang harus tapeugah. Jadi uroe nyoe, saboh. Hai dewan-dewan, hai dewan-dewan, kapuwoe bak Allah keudeh. Kos politik haleue, meunyoe hana péng bék ék keu dewan. Peue ék keu dewan meusipanduk han ék peugét. Kan meunan. Tapi meunyoe money politik hareuem. Meunyoe kos politik nyang neupeuteubiet, tapastikan ék neucok pulang dari lewat gaji. Ék neucicil nyan untuk neupulang meunyoe na habéh péng neuh. Tapi meunyoe ka neumoney politik, hana solusi ka lheueh tahitong gaji dewan. Pasti payah pulang dengan cara laén. Contoh memanfaatkan pokir. Maka nyan mungkin jeuet keu iktibar keu geutanyoe mandum. Jadi nyang lagée nyan Bang Zia, bék enteuk hana meupat klarifikasi, pike ureuëng lôn muprang ngon Bang Kamoe. Hana. Nyan dilapeh adoe secara umu, aduen secara ileumé bagi lôn. Cuman payah taberdebat, nak iteupeue ternyata nyoe ruang nyang harus dikalon lé masyarakat. Gét, terima geunaséh. Lôn lakée meuáh keu mandum. Bang Zia, meunyoe na nyang lôn hana lôn jak saho, tapi meunyoe na nyang keuneuk ék lôn beuseudia dipeutreun. Siap, gét, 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 Bang Saipul. Jroh nyoe, Bang Deva dan Teungku Muh, karena sajan geutanyoe, mudah-mudahan tetap tanyoe tafokus bak lagée judul, ilôn sabe-sabe nyoe lôn tuléh. Mudah-mudahan ngon tapeugét judul lagée nyoe rupa, na perubahan ke arah nyang leubeh gét, geutanyoe, khusus jih di Aceh, di bumoe Aceh, ya kan? Amin, amin. Ya, bah, nyan tujuan. Maka judul nyoe raya panyang nyoe makna, kan? Ya, bah, beutasayang, kan? Ya, bah, beutasayang keu Aceh teuh. Jroh, Teungku Muh, na di teumpat Teungku Muh? Teungku Muh? Yo, Teungku Muh. Silakan, Teungku Muh. Na lôn, na lôn. Ada tu. Silakan update bacut. Gét, gét, gét. Hana masalah. Na deuh su, ah. Deuh su. Bék deuh ka salah paham. Deuh, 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 deuh. Lanjut. Iji nyan lagée Teungku bak kamoe peugah nyan ilôn setuju. Sabab ilôn kan dalam padit-padit buleuen nyoe memang sajan dewan seubeuna jih. Memang walaupun lôn kan sangat kubenci kepada politik. Nyang meunan. Tapi nyang na meunurot nyoe ilôn kutem boh masa kuwoe u nanggroe memang kumulop ngon awaknyan. Jadi nyang geupeugah di Teungku bak kamoe nyan memang cukup jelas. Nyoe contoh tapeugah. Aspirasi nyang dijok di pemerintah adalah negara ju kan dewan nyoe memang sesungguh jih memang imita péng dalam bidang nyan. Nyoe tapeugah saboh. Jadi meunyoe masalah nelayan uroe nyoe kukalon kan, nyoe bak sagoe lôn kupeugah. Memang sangat-sangat dipedulikan oleh dewan nyoe. Dikarena peue? Contoh, ibloe bot, ibloe mesin bot. Nyan kan kos tinggi. Ya, meunan. Jadi kan masalah pertanian uroe nyoe kukalon kan hana dipeduli oleh dewan, dikarenakan dalam bidang pertanian nyoe hana imita péng dewan. Nyan beutôi nyan kukalon. Memang sangat-sangat menyedihkan. Nyoe contoh, tajak bloe musim seumeurot padi, padub saboh. Kan keuh? Jadi meunyoe taneuk peugét bot saboh keu ureuëng, jadi yum bot berarti 30 juta, negara ju jeuet peugét keu 45. Nyang meunan, jadi dari segi nyan kan peuti-peuti awak nyoe jeuet imita péng, Bang Dia, kukalon. Jadi meunyoe untuk pertanian, hana ipeduli saat nyoe oleh dewan kukalon. Rata daerah meunan. Karena peue? Meunyoe musim pertanian nyoe adalah kan sangat murah. Jadi hana jeuet imita rezeki. Oke, kalian saboh teuk nyang tapeugah uroe nyoe musim koh padi. Karena musim koh padi bak geutanyoe. Jadi sewa per jam uroe nyoe kan meunyoe bak biasa takheun ju 100. Ya, meunan. Bak awaknyan negara ju paling murah 90 ribée cit. Nyan seubeuna jih nyan atas sumbangan daripada pemerintah. Tapi ditem mita péng cit bak rakyat. Nyan kukalon. Nyan di mana saja, nyan jeuet Jeuet neujak aju rata sagoe. Ilôn ka lheueh lôn bloe nyang rata sagoe. Oke, kali nyan lom nyang tapeugah uroe nyoe kan masalah, peue takheun, masalah proyek. Nyoe proyek neukira aju galom na peue-peue ka 30% lé di awaknyan. Aspirasi awaknyan kukalon. Kan ka, contoh tapeugah. Peruntukan untuk desa lôn berarti 2 boh miliar takheun. Ipeugah jalan dalam gampông lôn. Jadi watée keutika trok keunan bak gampông lôn hana trok meusaboh miliar pilée, ka 800 juta trok. Nyang meunan nyan 1,2 ka ipajoh di awaknyan. Ipajoh keu dewan bacut, ipajoh keu awak peuteubiet péng bacut, kukalon, ka lheueh ipuwoe keudeh pusat padit persen balek lom. Nyang keu meunan-meunan ka teujadi di Aceh kukalon. Di lôn pernah lôn tender dijok buet oleh si Rezeki nyang di Langsa nyan, nyang di Beroka IDD nyan. Mungkin Bang Saiful geuturi nyan. Han kutem lôn. Karena peue tapeugah uroe nyoe Bang Dia kukalon kan. Tok, meunyoe keutika uroe nyoe tacok, peue takheun, proyek bak awaknyan, tok lagée tajajah bansa droe teuh. Beutôi kupeugah, cukup brat menyedihkan kukalon. Uroe nyan na ijok tambak rumoh sakét. Tambak rumoh sakét berarti leubeh kureueng dalam 300 juta uroe nyan, tambak rumoh sakét. Kan ka? Jadi, dalam segi 300 juta nyan kan, ka ipajoh keu awaknyan ilée leubeh kureueng 90 juta ilée. Tinggai 210. Kalian tajak teuk bak bagian pengurus péng, inan suah teuculok péng lom yup meja lom bacut teuk. Meunyoe hana, hana teubiet péng Bang Dia. Berarti trok keu geutanyoe leubeh kureueng dalam 120 juta sagai. Nyang meunan-meunan model ka di Aceh. Makanya uroe nyoe, nyang lagée geupeugah di Teungku Bakongan, bak kamoe nyan, jadi bék peumurée deungon piléh suara jok péng 200 ribée saboh ulée. Bék lagée nyan lé. Berarti peugét kinerja uroe nyoe piléh nyang keu dewan nyang intelektual takheun, nyang beutôi-beutôi ijazah sempurna lah. Bék ijazah bloe di Aceh. Ya, meunan. Bék jinoe kan macam-macam berlaku. Lôn mantong inoe Malaya ka 30 thon leubeh, sarjana muda pih na cit. Ijazah kubloe. Bék lagée nyan seubeuna jih di Aceh. Jadi, beubeutôi-beutôi uroe nyoe, ureuëng nyang carông, nyang peue takheun, nyang na sikula, dan bék peumurée deungon péng. Ya, meunan. Jadi, ka piléh lôn, saboh ulée 200 ribée. Nyan kan keungka dipeurunoe. Dipeurunoe adalah cara beukorupsi. Bom tabayeue contoh 200 ribée. Nyan singoh kan, bom meunang. Ka icok pulang di dewan. Beumakna nyang ka ijok keu rakyat nyoe berarti padub sekian M berarti ka abéh. 7 M jih DPRA. Nyan ka meulai korupsi ju, koruptor ju. Icok balek modai jih. Meunyoe keutika uroe nyoe berarti hana meunang ka keu rugoe. Ya, kalian lom saboh teuk nyang kupeugah masalah dewan uroe nyoe. Contoh Bang Saiful, uroe nyoe, peue takheun jutawan lah. Contoh lagée lôn na péng contoh. Jadi, Bang Zia geuneuk ék keu dewan. Nyoe, Teungku neubi péng bak droeneuh meulhèe mete baru kheun. Jadi, untuk meunyoe keutika lôn lewat keudeh u DPRA, nyan proyek kujok keu droeneuh. Nyang meunan-meunan cerita ka kukalon di Aceh. Nyan Bang Saiful suah neujelaskan peue beutôi ka lagée nyan di Aceh. Nyang meunan bacut bak droeneuh, sabab droeneuh sering neumeungon-meungon ngon dewan kan. Nyang meunan-meunan contoh lagu. Nyang ban. Ilôn inan meunan peugah bak. Neuulang sigoe teuk, neuulang sigoe teuk, neuulang sigoe teuk, Ayah. Ayah Mu. Oke, oke, meunoe bacut Bang Saiful. Ilôn kan baru dua goe minggu trok u Malaya kan. Jadi ilôn kan baru nyan na dicalonkan kepada ketua tim ses. Hana kutem ilôn, kutulak lah, ditawarkan. Kan ka arah PA. Kutulak, dikarenakan lôn memang paling benci kepada politik. Nyoe kulakée meu'ah bak ureuëng droeneuh. Kan ka? Jadi uroe nyan na proyek contoh tapeugah lagée didik rezeki nyang puanan turi mayang Golkar Langsa. Kan ka? Jadi na proyek 2 M. Jadi keu jih nyan ka 30% lé pajoh. Ha, daripada aset nyan. Kan ka? Trok bak tanyoe berarti 210 juta. Kalian di geutanyoe lom berarti watée tanyoe uruh keuangan dan péng nyan, suah taculok péng yub meja lom keu awaknyan. Meunyoe hana, memang hana ipeuteubiet péng nyan. Lambat. Ka saboh. Oke, kali nyan lom contoh droen neuék keu dewan uroe nyoe. Lôn ureuëng kaya, neukheun droeneuh. Toke Mu, teuh péng bak droen lhèe mete. Oke, untuk meunyoe keutika lôn lewat keudeh DPRA, proyek akan kujok keu droeneuh. Ya, meunan-meunan peubloe proyek. Nyan ka lom pupu ka lakée péng bak geutanyoe dan ka peubloe proyek lé geutanyoe. Ya, meunan. Meunan lé teulapi. Peue beutôi lagée nyan? Di Aceh, awak-awak dewan dum. Göt, terima kasih. Jadi, bacut dari, Bacut dari lôn, Bang Saipul, maka geutanyoe teuntée rekam jejak nyoe diperlukan, kan? Rekam jejak sidroe-droe nyang ingin maju kepada dewan nyoe diperlukan dan teuntée nyoe harus disesuaikan dengan keadaan zaman uroe nyoe. Maka keadaan zaman uroe nyoe adalah sungguhlah percepatan ekonomi dan teknologi sungguh luar biasa uroe nyoe. Nyoe harus tamanfaatkan nyang pertama. Contoh lôn peugah, nyoe clue lôn peugah saboh, clue. Jadi contoh lôn peugah u Aceh. Nyoe salah saboh contoh lôn peugah. Anggarkan anggaran lé untuk pemberdayaan ekonomi atau peudong pemberdayaan ekonomi skala kecil dan menengah. Bék tapeugah skala rayeuk lé, panyang that tu. Skala kecil dan menengah peudong pabrik-pabrik nyang memang berkualitas, contoh lagée teunteuk di Sare. Di Sare jinoe ureuëng ka ramé ureuëng croh keuripet. Bék contoh nyang rayeuk that tapeugah. Ka ramé that ureuëng beukinan untuk croh keuripet, karena na peuluang péng inan. Nyoe nyang pertama, nyoe prinsip ekonomi lôn peugah. Maka ketika ka ramé ureuëng croh keuripet nyoe, kiban cara keuripet nyoe beuleubeh mangat, keuripet nyoe beuleubeh daya tahan beuleubeh gét, dan kiban cara kemasan jih beuleubeh berkualitas. Maka di pemerintah geupeugét-lah atau geujaréng-lah, meunyoe hana geuneuk pakai péng anggaran APBA miseue. Seubeuna jih sijeuet geupakai anggaran péng APBA untuk fokus keunan. Walaupun kan lagée haba bunoe Bang Wede peugah, Bang Muh peugah, péng ubeut inan untuk cok tarék péng. Teuntée. Tetapi meunyoe memang goodwill geupakai, beutôi-beutôi keinginan nyang beutôi jeuet pakai. Tetapi di saboh sisi teuk jeuet geupeugét lé pemerintah untuk geugandeng investor-investor nyang memang ureuëng peugét pabrik. Untuk hal nyan, peugét-lah pabrik keuripet untuk kemasan nyang gét, kemasan nyang standar. Malahan kon hanya pasar jih di Aceh, bisa u luwa Aceh nyan. Karena jih tempat usaha nyoe nyang pertama harus toe ngon tempat produksi. Nyoe adalah ilmu ekonomi tapeugah. Pakon han geuterapkan ata nyan? Nyang pertama. Oleh nyan nyang kedua, investor nyoe peureulée kepastian hukum. Nyoe peureulée taingat. Nyoe clue lôn peugah bak ureuëng droeneuh. Karena ilôn na sidroe dua lôn turi nyoe, ureuëng-ureuëng na péng. Jih kepastian hukum nyang diperlukan ketika dineuk peugét saboh kontrak ngon tanyoe kebutuhan di luwa, contoh kebutuhan daging, kebutuhan macam di luwa, ban. Nyoe awak nyoe peureulée kepastian hukum untuk iruwah péng lé bak tanyoe. Sanggob han tanyoe peunuhi. Maka kepastian hukum nyoe, nyoe akan dikalon kekuatan di parlemen awak nyan lé. Nyoe dipantau nyoe kekuatan parlemen geutanyoe. Soe-soe nyang duek inan. Kiban kepastian hukum inan nyang dicok. Kiban ranah-ranah nyan mandum dipantau lé investor nyoe di luwa. Oleh pemimpin jih kiban. Nyoe dikalon mandum. Maka lôn peugah laju, masa-masa Bang Wandi Warosa nyan, na lôn peugah sidroe datuk dari Stenella nyang kanto geuh nyoe lôn buka laju, kanto di Singapura. Nyoe geuneuk suntik péng u Aceh, 500 T geuneuk suntik péng Aceh. Deungon bungong jih hanya 2 persen. 2 atau 3 persen lah takheun. Karena geukalon bak MoU, tanyoe jeuet peugét masalah hubungan u luwa nanggroe, masalah pinjaman dengan menentukan suku bunga tersendiri. Nyoe saboh-saboh mantong lôn buka clue bak ureuëng droeneuh. Nyoe ka siap awak nyan. Nyan dikeureuja, awai dikeureuja datuk nyan adalah bak IMF dikeureuja. Ketika péng 500 T tamong keunoe u Aceh, jeuet tamanfaatkan lé pengusaha-pengusaha di Aceh, dipinjamkan lé pemerintah kepada pengusaha sektor kecil dan menengah, lé taboh tu 5 persen, dubna teugerak ekonomi di Aceh. Dubna teugerak, neubayangkan mantong bacut, ubena iéleumé nyang ék neuteumike lé ureuëng droeneuh maséng-maséng. Tetapi nyoe pakon han akan teujadi ketika ureuëng-ureuëng geutanyoe hana tapahami ata nyoe. Hana tapahami ata nyoe. Nyan ban hana tapahami kiban keukuatan lam MoU nyan geutanyoe. Maka peureulée revisi kanun nyoe, peureulée revisi, peureulée paham. Dewan-dewan nyoe peureulée paham ata lagée nyoe. Peureulée memahami, bék hanya memahami 'oh tingkat pokir. Harôh luwah wawasan bacut. Nyan ban, nyoe nyang ingin lôn utarakan bacut bak ureuëng droeneuh. Watée nyan na si datuk dineuk pinah peternakan dari ipat di Australia dineuk pinah keunoe u Aceh. Karena pasar jih adalah idéh di Timur Tengah. Dan iji kali-kali hana payah di-hire ureuëng untuk sie leumo dari luwa. Di Australia di-hire ureuëng luwa untuk sie leumo ureuëng Muslim. Nyoe di Aceh sit le that ureuëng sie leumo. Nyang pertama, oleh nyan, pelabuhan tersedia. Mandum-mandum nyang tersedia. Ka lheueh meubahas watée nyan, tapi hana terjadi. Pakon? Pakon hana terjadi? Dan le hal peulaén lom nyang jeuet lakukan ketika dewan nyoe memang memahami tentang konteks nyan. Ya, ban lôn peugah laju. Harôh paham uroe nyoe, le that peuluang-peuluang péng tu, peuluang-peuluang anggaran. Maka pakon han uroe nyoe arahkan sektor ekonomi lé, ekonomi pendidikan lé, arahkan lé sektor nyang beubeutôi-beutôi pih. Lakukan jih kontrol beubeutôi di dewan, fungsikan fungsi jih sebagai pengawas beubeutôi-beutôi. Kon hanya fungsi jak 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 treun, tetapi beuna data. Nyang ban TOR nyoe harôh jalankan SOP beubeutôi. Jelaskan SOP. Igob i luwa nanggroe dipeugét SOP detail that lôn peugah laju. Lôn ka lheueh lôn keureuja bak Swiss. Detail that ipeugét SOP. Cara pengawasan jih detail that cara ipeugét. Dibahas sabe nyan. Nyang dibahas pengawasan, kon anggaran dibahas gob. Nyoe lôn peugah bak ureuëng droeneuh. Nyang dibahas pengawasan. Pengawasan thon nyang ka lheueh, ya, dievaluasi. Meunyoe awak luwa kheun lesson learned dikheun. Hana ikheun lé evaluasi awak nyan. Lesson learned, pu pelajaran nyang jeuet tacok dari thon awai. Dicok nyan, dibahas kembali. Pengawasan jih nyang dibahas. Nyoe di luwa nanggroe lôn peugah. Nyang ban. Nyoe nyang peureulée tapahami bacut-bacut lé ureuëng tanyoe. Hanjeuet tiga juta gum lagée nyan, han sanggob tateurimong lé ulée memang. Tetapi peureulée peungalaman inan, peureulée pergaulan inan. Nyoe ingin lôn sampaikan bacut. Mudah-mudahan ureuëng-ureuëng nyoe meurunoe lah belajar. Nyang ban. Nyan lôn kira bacut dari lôn. Gét. Neulanjut. Ya, betul. Bang Zia, Bang Zia, apa? Ijim nyoe ketika dewan-dewan nyoe neukira aju mantong pemikiran ortodok, memang han maju Aceh. Nyoe kupeugah aju terus terang. Meunyoe mantong meupike lagée pemikiran ortodok di Aceh, memang han maju Aceh. Pakon tapeugah meunan? Uji neukalon jinoe ka lalée ngon proyek. Nyang meunan makanya uroe nyoe hana ipike lé bansa di dewan-dewan nyoe. Ateueh nama na proyek peruntukan daripada pemerintah di tiep thon nyang keunyan nyang beureubot-reubot ureuëng nyoe jinoe kukalon. Nyang meunan. Ilôn ka kuteupeue mandum. Sabab bunoe kuteupeue, karena geutanyoe na tameungon ngon dewan, ramé tameungon. Jadi kan meunyoe ketika uroe nyoe awak nyoe iseumike kepada bansa uroe nyoe neukira aju kan, nyan neukira aju kan kemasukan awak nyan memang berkurang. Bèk neupike peue. Makanya kan, seumike lagée seumike ortodok dikeue uroe nyoe. Pemikiran ortodok kan ada, oh, memang han maju Aceh meunyoe lagée nyan pemikiran. Nyang meunan. Jadi meunyoe ketika uroe nyoe kupeugah bak droen Bang Zia kan, seumike neukira aju lagée internasional pemikiran bansa Aceh uroe nyoe nyang ka ék-ék di watée lagée droen peugah meunoe, insya Allah neukira aju kemajuan Aceh neukira aju deungon sekelip mata kupeugah. Tapi uroe nyoe ci neukalon uroe nyoe. Pane na jak seumike lagée nyan Bang Zia. Nyang penting uroe nyoe ka masok keh roe ka jeuet di Aceh kukalon. Ya, ateueh nama nyan kira aju ka lagée buya na preh mangsa nan, oh, maksud jih ka meuhah babah meunan. Bum ijok aset di pemerintah meurupa-rupa. Neupatéh, meurupa-rupa. Nyan ilu maju, soe nyang tulông kèe awai, geukeunan ijok. Soe nyang bantu kèe awai, geukeunan ijok. Neupatéh. Jadi, meunyoe ketika neukira aju na proyek-proyek daripada pemerintah, nyan hana jak bi keu geutanyoe meunyoe tanpa modal uroe nyoe. Kalon. Nyang meunan. Teutap ijok neukira aju keu seukutu droe di Aceh, kalon. Hana putéh lakée. Contoh neukira aju kan, na bansa geutanyoe berarti rakyat Aceh ataupun bansa Aceh nyang mahir daripada pembangunan, hai bi cit. Meunyoe ketika uroe nyoe hana tatulông, beutôi kupeugah. Nyang ban, nyoe contoh lôn kutulông droeneuh. Meusti aset daripada droeneuh jok keu lôn. Meunyoe hana, hana putéh ha, hana jak bi. Makanya uroe nyoe kan, awak-awak ék watée memang ipeubangai bansa Aceh, Mamadu, ipeubangai bansa Aceh. Nyoe kupeugah aju padum goe kupeugah, ipeubangai. Ya meunan. Ya, seumike, mantong seumike lagée ortodok. Muphom ortodok? Nyang keu lagée nyan pemikiran dewan jinoe di Aceh. Hana jak pike untuk kemajuan di Aceh. Nyang penting masoe keh droe, kaya keluarga droe, ka bereh. Nyang ilôn kujeuet saksikan di Aceh, kukalon. Nyang meulomba-lomba, meuinong, neukira aju, kali nyan bloe moto mewah, meuleu-leu meukawen. Nyang keu nyan buet.